whelo iaku le mauru moru tāpu inga o mwhaiona whiumai ni taeau. Ka Moimoi o le sunga ia Nepo mwhurufui. Mai se le Ekalesia Plumpton. I loa e Druitt. I o le mauru Congregational. Is foi a sunga i mit whakonu ia whakau. I o le Congregational ma ainga ma o whaiona o le taeau. Mai a tātou ka puai le kua le taeau. Alofa mai te riso le Ekalesia. O foina mai ia te ia e whai monesu. Le tu nātu o ia te ia. O le Ekalesia māta mō whiela. E le aiso na ila, o se manunui, o se tasi mea whapena. Ani o po ia na le pōna. E o tātou tātou. Le kua mangai, leo lo atina e ae lau Ekalesia, I runga ora whakawai ora u apostolo, ma leo profeta. Ora māturu manu I Jesu Keriso lava lea. Sa e whaora mai a te mātou, sa e wala au mai fwoi a te mātou, le ia mātou whaia lau māruanga pai. O lea, o mātou mōre atuai mōro o ngang pai. E ona le mārosia whamamai ngai o mātou roto, whatere ngai o mātou whakotu. E mātou totu nāti, mātou lawa. E o sitai lau whina ngā. E whapea ona whamamaruina lau suafa pai. E ala ia Jesu Keriso, no mātou o lii, no mātou whaora. Amen. Se laus furu vi ngore tua, tātou pese. Vi ngore tua se laus furu.
o le whaitawina o whiong pai a le atua. Tosi whirwhiria mai le wheangainga tuai, mo mai le lautusi o le salamo. Salamo i wasifu mo le lima, o lona whaiuku mua e whangata mai le whaiuku e sifuru ma le tasi. Our scripture reading for today is taken from the Old Testament, Psalms 95, reading from verses 1 to 11. And I will read from the Samoan translation. Whawhanga mai o nisi nei o whiong paia anu tātou o tua. O maia, ia tātou ālalanga fia i le ali. Ia tātou ālalanga i le papa o lo tātou o le tanga. Ia tātou o atu i ona uma ma le vihinga. Ia tātou ālalanga i a te ia i pese. Au a o le ali o le atua sili lea. O le tuku tele lava o ia e sili i atua umalama. O loo i lona ao o mea loto o i le lalolanga. E ona fo i maunga lunga. E ona le sana, na whaia lava e ia, na whaia fo i le lau ele i ona ao. O maia, ia tātou wifo, mai ia tātou pūnou. Ia tātou tō tuli lunga o le li o le ena whaia i tātou. Au aolo tātou o tua lava ia. O i tātou fo i o le nuu o whanga ina i. Ma le lafu mā moe o i lona au. O le aso nei, a whaitou te whaalongo ai i lona sinku fo. Awane i wha ma au tau loto e pe ona whaia i mea ripa. E pe ona whaia i aso nai mase i le vau. Na whao so mai ai i a te au o tau tamā. Na lātou tofo ina, au lātou ilo atu, lau ngā luenga. Whanga fulu tau sanga na au ino ai i le atu pulanga. Mā u whai ane o le nuu le nei. E se sei o lātou lawaloto. E le i loa fo i lātou o wala. Na o tau tō ai i lo wita. Lātou te le sao tu lava. I lo maro nonga. Mai le whengainga fo. Tala le na whamauina i o ane i lo nutau i wha. O le whai koe luas fulu e whangata mai le whai koe luas fulu e wha. From the New Testament, the Gospel according to John, chapter 4, verses 20 to 24 again, and I will read from the Samoan translation. O mātou tamasa tāpua i le nei maunga, o tō whai mai, o Yerusalema le mea e tusa ai o na tāpua iai. E talai atu Yesu ia te ia funai, tali tonu mai ia te au. E o mai o na aso, tau ti tāpua iai i le tamai le ngata i le nei maunga, o Yerusalema. Tau ti tāpua i male le iloa, aua mātou tāpua i male iloa. Awa mai a iuteia le whaoratanga. Ai o mai o na aso. Wa o ne fo i ai. O e tāpua i wha maoni la tau te tāpua i le tamai le anga ma le wha maoni. Awa o lo sa ili le tamai i e tāpua i wha pēnā i a te i. O le atua o le anganga lava i. O e tāpua i a te i. E te tau ona tāpua i atu, ai i le angāu, ma le whamau. Whamanuia mai le atu, e a leilo tū whaafonga, ma le whaitau hina o nisi upu mai ana whiong pai. Pa malama lama atili lo na nganga mo i tātou winga loto o ana whiong.
Ma ia tu mau ia te iano na lava vi nei maso mai o i le whakavau. Whakavau lava. Amin. Tātou tāpusanga, tātou whawhatai na whatu ese. Ma ole atu nisi o tātou maraunga i mole atua. Si tātou i fōma tātou tātou. Le atua ma Anae. E tonu lava ma mamalu awala. Le tupu le aupa ia. Wai se ele matau I la wafio le ali ie ma vivi atu I lau suafu. A wae na o la wafio lava e pa ia atu atu. O lea mātou to suruina ma whaane e ina lo mamalu ma lo siri siri ese. A wana le sia nora wafio mātou te le feilua I le wha moe moe wai sirafia. I le nei tae ao wa surungia I le malama lamo le tala le lei. Le wha moe moe. O lo manuia o toi ina ma o lātou whale tua. Le au whainga luenga uma ma o lātou whale tua. Ma le loa loa o lo nuune. Samoa o poto mai. Wale a so o whaasino tonu le au na ia Nepo ma le whaletua. I lo la ua vara winda. Ma o mātou patipatia whaale anganga le winga tonu le nei aso. O laua fio lava o le puna o me le lei uma. Ma whamanu ianga. O le te tawai a te I mātou. O na whamanu wina lo swafa pa ia. Ono le wha moe moe wa tau nuu le saunga le mu o lo wanganga pa ia. Wha a whetai e le se tala vale po se tala wha noa noa. Wa mātou mori mawina o se tae ao manuia, ma se tae ao fōu. O lo manuia lau whanau. I lo Alofa wha soa mai. Wha a whetai mo lau a fionga pa ia. Le tusi o le ola I whawhanga ma tai ai o mātou ma whauwhau ma nganga. Ma whaatonu tonu ai mātou. Whawhtai le atua mo le tele o lo tamau ainga wa diringi mai. Wa e whamanuia mai o lo sapi ai pēr o mātou tangata. Whawhetai tamau. I lo whaunga ina pēr o mātou nei tangata vai ma le whaatau vaa. I lau fe au ma lau ngadwenga. E pe ona mātou mori mawina I le nei asu. I lau whaunga ina o lau au na marifaritua. E ala I le lao singa whiangainga. O le whiangainga na e o sia. E ala I le mātou taulanga mo mori atu nei. E ma ofa lava au wala I te wala wina. Ma wha au upenga ina I le au whatu atu. Mātou whawhitai ai mo au na le tale le lei. Ia Nepo ma fui fui. Whaawhitai te le itu la fua ina le au na ma le toa lua. Sa e sila lava I o la ua loto wha maoni ma le whatua tua ma le wha moe atu I la ua fio. Whaawhitai mo awala sa e saunia e a o tauina ai ma la ua. Tongo a o mātou loto e peo upo le pese. O le aso le nei, na whaia le ali. Tātou te ori ma fia ai. E siri lava le mātou whawhitai le taulanga sili na e saunia. E ala ia Yesu Keriso. Ia tu mau atu pēr I lau e fio le vi inga, le whamanu ma le whanetanga. Nei se I o le whavavau lava. Le atua pa iai.
o le atua o le alofa muti vale. Mātou te whaamawalalo atu I luma o lau e whio. O mātou o ese mai o wala I le tele o teni. Ua pupu o mātou loto le suamali o le larolangi. Ua whaamuri ai lau e whio. Le atu ai. E whanau atu pe o mātou loto I ati o e. Ua e sila fia le tangata malana. Mātou te tau tino atu o mātou lava o tangata wa tumu le angsala. Whamangalo le mātou mafutanga ni. Le ua vea matai tai o le nei sauninga ma le nei Faapotopotoga. Whamangalo mātou winga whale tangata. E whai manu malo pea I o mātou lotu. Le ali ia o lawa fio e te whaola le tangata. O mā sofa le angasala. A wā o le walofa e whaapare. Whamangalo ai mātou whaavaivainga Alofa mai ka mā. Ia whaafowina se loto fōu ia I mātou. E ala I le alofa tu no Yesu Keriso. O mai ale maliu o la walopele. Ne ia mātou maua pea le mafutanga vāvala lata ma lau fio. Le ali iewa e whaafofonga le mātou taulanga o le whaafetai ma le whaatu e senga. A wā o lau fio le puna o mele le uma. O lea mātou te tu ina atu ai le Moimoi o le nei aso. Whaamanuia le I fonga nei. Whaamanuia to I ina ma o lātou whaletua. Whaamanuia le au whainga nuenga ma lātou whaletua. Whaamanuia I ainga wō ma e māsani, ma le pa o Samoa ua poto I le nei aso. Whaamanuia I lau au auna whaifeau I Nepo ma le whaletua ma le Ekalesia. I le lātou ngā nuenga tau āmata. Mātou tatalo ia maua lo la ua loto tele. O le mawhanawhana ai siri ai lo la ua whamoe ma le whātua atu I lau e whio. O le whesoa soani siri lea mo le la ua wala wina. Ia whaupenga ina I la ua I le whaapale. Le loto mawalalo ai whaasiri I le alofa. Whamanuia fuafuanga le Ekalesia I so se I tū wa tā penai. Mātou te talo ai mo le Ekalesia ia tū mau o lātou loto. E o e ngārurue ma osi taulanga. O lau a whio ma laumana e ma whai ai o na ati na se Ekalesia e ma losi ma mātangu fie. Whaatumu lau e Ekalesia le anganga o le upu moni. Le anganga o le loto ngatasi. Ma le anganga o le soo whaatasi. Wa e sila fia mai le mātou I fonga nei. O le toia ina whaatonu. O whea ngai ma le malosi a tō le tino. O e o le fōma isi. E toi whaafōwina lo na malosi. O le mātou tatalo fo I lea mo so se tas. O le whea ngai ma mai o le tino ma whaanoanoanga. Ia papai atu ai o a ao mawhanawhana ma lo filemu. Mātou tatalo, le mātou mawhutanga nei. Ia vea ma whaavae ala I lo alofa tu noa ma lo alofa whaapale. O lo alofa whaamaoni. Ai tau alunga mea uma le whaavae o le olanga o le tangata Kerisiano. I le sā tauro lo mātou wali o Yesu Keriso. O le ao leo le Ekalesia. Se taimi o na mātou whaalongolongo lea. I le launga ina o lau upu mai le tusi pa ia. E ala I lau au na whatauha. Wā se whi au mau tangata Kerisiano. Lea li ie. Ia tupu pei tutono mātou loto. Le fia tā puai. Ma whaalata atu I lau fio. Whai loa alo mamalu ma lo siri esi. O la mātou tatalo lea. Whaatasi ai ma tatalo le oa le tangata lava ia. Ia whai ai pēr o lava finangaro. Ai awa lava le mātou lotu.
Ono Yesu wa mātou tatalo atu ai. Amen. Tātou pepese le atua le pese lua se lau tolu sifuru. Lua se lau tolu sifuru tātou pese.
ma le ao le Ekalesia. O le wafio ai runga, ma au na ifo me Alofa e manui ai le Ekalesia. O le tino o ke riso lea. Ua tātou potopoto ai nei no ua tōwhia e tangata o le nei Faapotopotoga i le mai mātou nei. Lo tātou uso o Nepo ma fui Anae. Latu tausia le nei Ekalesia. O le melea, le mua o na fola mai e tangata o le nei Ekalesia ua latu wala uina Nepo ma fui Anae. E whai mō lātou whaiwhea. E pei ona taitaina i lātou e lea nganga paia. Lātou te loto atu foi. E talia le nei uso. Ma le to arua. E pei o le tofi mai le li. A mai ele. Ua te tau foi i le uso ma le to arua. O na lātou tino atu. O le ao lafa maoni li tala inga o le tala le. Le whaia o Sakaramet, ma le leo ino le lafu mamu, e pei onu sa ili atua i la ua, i le fesoa soa ni mai o Yesu Keriso. Lo la whaola, ma lo la li. Le avanore nei, tui nātu i le sui o le Ekalesia, sa lātu whalinga, sanwa, e tusa ma le whamoe mōru nei asu, ma le wala uina o le sunga le awa. O le whaletua maia, ia o na tua tu lora awa no sunga a, whai msui, ia i sa lau ngaro fo ia pusa ma le wala uina o lau. Sui o le Ekalesia. E vivia e lo loto i le rii. A wā o te fia i lana whaolatanga. O mea o mawhoi o te tono i a te au. Ia wha manu atu i lona sua whapaia. O te mua i whatalo whatu. I lau sunga le taitai o le sauninga i le nei tai au. Lau sunga i le toe ina whatonu o le matanga luenga. A niu sawe le se tu te tonu. I se sunga i whawhiangainga, o lau au waa whiwhiria le nei tai au. Whatalo whatu, i se sunga, i toi ino le matanga luenga, lau sunga korea whiu, i lau sunga matalili le ana, mo o lua whaletua. Whatalo whatu i lau wawhionga le Nofoa tasi o le matanga luenga, lawa fionga to mangana nai malo faletua. Susunga e whawhiangainga ma Ekalesia o le whalefitu o le pulenga sini sifo lea o le awhale ono o le a ile ne yaso le awhale palu ile ne yaso. Mo o tō whaletua, ma Ekalesia te tasi o na tūlanga whalupeina. O na o whata alofa whaapitoa atu ai lea. I lau sunga i toi ina whatonu, o le matanga luenga whale ata. I le whaletua le toi ina, mai matatufu, ma lo tufanga. I lau sunga i le toi ina, manu malo manu malo. Alofa lava. I susunga i whawhiangainga, malanga mamau mai, Samoa, anisi tua le nei e tunuku. Alofa atu, i le pa ia ma le mamalu o le sauninga, i le nei tai au. E whaingataa, o Samoa ua poto. Ia inga o wo mai e masani ma au mea mamai. O mawhai o na tātou whātasi
I le sauninga o le Osigafeagaiga le Ekalesia Faapotopotoga ma le susunga ia Nepo ma le faletua ia fuifui Anae ta Alofa si o Alofa o te whawhatai i le susunga le taitai o le susunga e le tai tue ina whatonu mo le neia manoa i le lau maua o te whawhatai aloa i ai i le paia mana mamalu o le Ekalesia Plumpton. Mo matua whaleangana. Ono le neia manoa auro o mawaina e whai masui o le au lotu mo sina tala pu ua e pu e le umi. Mo le nei Ekalesia o whatuina nei e amatatu nei se iau o ngataanga. La salua sifumalua te sema whamalulu atu no ngalo anu whai atu tala lea wala nei ona umi ona o lau whatu lima ale mea moni ele ato se ono sifu minuti o se ono sifu sekone. La salua sifumalua te sema lua afe lusu todo sa poto aini a inga si totolo a inga poto matala no ainai se lotu fou e whatuina i Plumpton na matar tau longolongo na o matou a inga lava tau a inga ma Latu whanau e au noa masa musumusu i e ua te tonu le whakasa i te tonu lava le pūlenga sinisifu o le upumoni lea. Le solima Januari lua afe lua sifumulfa o maua le tonu o le afa au e le toa lua le nekta la inga. Aso lua sifumatase Januari o toi poto ai e o le a amataina le nei au lotu oina sa tonu ai ma mauti noa o le a amataina le nei Ekalesia fo i Plumpton. Mai ono matafale o a inga lotu waya i le taimi o inafo na mato filifili ai le sunga i le awa o i mai malua le sunga i Nepo Anae ma le faletua i a fuifui e au noa masoala mosala Osigafeagaiga o le afai mo mato tata e fau Paula nga luenga e le se poto i ai mato e le ai foi se iroa aina iai e na whapena o na fesilingi a mamato ngā lulua whatas sa whamalos sa whapena foi o na fesoa soani mai le vai lua sifumalvalo Januari wa amata talanoa ina mea uma e tusa ai mo se fesota inga i le toe ina o le pūlenga, o le toe ina fo i lea whatonu o le matanga luenga, a o iai o ia, iana malolonga, e o na masani ai le whakasa awau. Mai le nava yaso, sa atoa, nisi fofuang fai, sa tele nisi fofuang fai, sa tala no ai nai doa, ma whatau nu. E nā lava vai yaso le aso, tolus fuma tasi o Januari. Ina wato ai whanua, le whamalo longa, le sunga le whatonu, wa foi, mai ma le manuia, yana malo longa, whapena ona mato sapalia. Na ole ono ai tūla ma le afa i tūla. Ono ma le afa i tūla, talu ona tū vai le whatonu. Ai mato savalia do le ala. I le ala vaso, na mato savalia loa, le maota la ngā luenga Mount Druitt. Mount Teo atu, atonu ile ilava se malo longa ile sunga le whatonu.
pe ona taua o le aso lava lea na o le ono ma le afaitula talo ona tanu o le nao sa matou o ma le agaga maualalo sa o nei aiga e faafetai ai i le alii i le alavaso oe ua faatuatua ma ofo o latou ola o le a latou faatuuina lenei ekalesia Plumpton aluaʻi pe ona fai atu na le ona sekone le avanoa aso tolu matasi na Januari na matou tautino ai foʻi o Nepo le a matou palauina i le iai se lagona e faapea o le a faatuuina lenei sauniga po lenei aulotu ona o le tuagane o se uso o se tamā ia ae ua matou manatu o le a faatuuina e faaaogā ai lo laʻua ola o foina mo le atua ma lona finagalo ma le lagona ia ua neʻi gatai alu aso sau aso pe uma atu Nepo ai faapea ona faaauau pea enei ekalesia seia o i le gataaga o le aso o le a oto atu na o ni aso e faatauaina le aso lava lea o faafetai ma ua ai le tala o le aoao o le aoa matala na galuega i Samoa i galuega ale ofisa tutonu a le ekalesia o valaauina e fai auga i le kolisi i Nuasala e alu atu le tala ma le matou valaau i le suga le aoa o le Samoa tolu sefulutasi na taunuu mai le toeina ae aso tolu toe faafoʻi mai le o matou valaau i le susuga le aoa toe foʻi mai o matou filifilia i laua ae fatoatasi le vai aso talu ona taunuu i Samoa mo ana fuafuaga o lana galuega o le aso fā o le faamanatuga lea o Februari e pei ona matou savalia ma fai foʻi nisi o tutuuga ma le toeina faatonu o le aso lea oe uma o lolotu totonu le EFKS o tau ona faamavālelei mai ia latou aulotu o galulue ai faapea foʻi ie o loo le katoliko le Assembly of God ma nisi ekalesia sa faia lava ma le aso fā foʻi lea o Februari sa matou faamavae aloa ia mai ai ia matou ekalesia sa matou galulue ai i totonu me ana Druitt nei ua iai le foʻi mai le suga i le aoao faapena foʻi ona faafesili e fesili a mea uma e pei ona fai atu e fou Paula na galuega matou te lē malamalama foʻi pe faapeii o a mea tatau ona fai na tonu lea avatu le finagalo le toeina le aso 10 o Februari o le aso muamua lava lenā na fai ai le lotu a Plumpton na fai ai le asauniga e Tonside Neighborhood Center e o tia le lotu ona o se aso ese foʻi lea i loo olaga ma ona o matou fanau ma e ua faatuatua i le atua ma le ekalesia Plumpton se aso ese le aso foʻi lea na amata ai le galuega taʻitaʻi a le susuga le aoa o fai ma o matou tamā faaleagaga taʻuia o lea ua o le matou taʻu lea ia po le matou taʻitaʻi e ui ina e le iusia le matou feagaiga o le aso 24 le masina lava lea sa faapena ona faataunuu ai ma asiasi atu le susuga i le faatonu i le ekalesia Plumpton o sa ekalesia faamaoni lava
o se Ekalesia na o ta wala ta fa wani service ya solia la solus fu mal fa februar o na fo in fa ta no wina ai nisi fo fa na uma pe ona yai la so yo si ai le fe mai nga fa pe ona ma tu la yai ma ta fale o ai nga lo tu le aso e o mai lai le terminate ma wai mana manatu o le ao si na mato fe ngai le aso le nei lua se fulu a perila lua afe ma le lua se fulu malfa le ye le so e o mai le terminate o se fulu ma le lua mato ai nga lotu o te le tawina ni matafale ona la lava e ele ngana aba ata matafale ona yele onisi tu langa yang nganga le fatwa tua po e fo yo la ole elo lotu bai e o mai la terminate spul man lua matafale po le o ai nga lotu o lo faya le nga luenga retala la umma a ole so Plumpton ole a o si ai na mato fianga mato o mato fana mo mato ai ma le sunga ya Nepo fui Anae ole nei fena e ta tina atu Plumpton se io o lava i le oti ma lo fa lo la after mo lo wa no man vi tele ene sami after mo le sila fia o lo wingoa o wa fusuanga funga nai vai au ole lotu amataina e tolu tia kono ya awia ele isa mato wa soswan Paula me fa la twat alo faro la fafta tula i lava male pa te tau tala foi male Dr. Maulal pa talo fatu i lau sunga i te tai o saunga tamato e ina fatonu sunga i whawhenga inga tāpua inga i nei tai au o te fatu lou le pa ia mau lunga le tāpua inga i le e mai o tamao le Ekalesia ai wou tūlai una o lo ia iro ava no tuina mai i taitai e la ngona le whatau waa ma le tala whiaunga ma le wala wina wo umona saunoa le whionga e wafusuanga na uma mai le ke a uma i ma lua i le lua o lua fe lua sfun ma le lua ona taunu mai lea ma mato e fo'i sia mai Ekalesia na maau na masu e tuai le whakasa i St. Mary's na yo mama tua ya pe taia lima ma le tina ya jina uma le tausanga o ngānu nui pēa fisosoani i mama tua. O nā mata leo le a matanga o le tausanga le ni. Una uwhai atu le ia fui. O a ole a walu Samoa. O walu se ilisa o ngā luenga i tonu o le Ekalesia. Una walu lea ma o atu le Ekalesia tu tonu malona ofisa i tamalingi ia maua tuina mailea mano te whaia onga i nuoksala e umatu le in service whaia onga sa whaia i malu fau i le aso lulu
e valau tu loia le fionga e whafsuanga. Ma whailo atu no lātou mana o umona so tai ma tamato ina. Se mea whaingitai, o fia fo ina ua vea umwhaia onga. Tau ngai nai le. Ola vai a wai a Alofa na ua re Ekalesia o loa onga inu o sala. Peita. Wa ese fo ina ua wala au watu I lātou nei. Ona mea moni e tau tino. Lua poe le se moe. Ona ua lua ia. Whinaunga wa I tono le roto. Ora whinaunga e whiawhaia o. Ma le whinaunga I tangata whātua tua o tu whātasi o lātou roto. E whaia o ma au na ia I lātou ma le atua. E au te whawhetai le atua. I le toa while mu. Ma le whai unga na ia tu mai a te au. Le ana o to e fōi mai ai. Tau tau no mai Paula stoa nai. Ua te er se fulu. Lei maua sa teimi e fisotai ai na o mātua. Ia peitei a machina. Au whate ia I la ua I tai au mātou lotu. I le aso whālea. Ina ua watu. Ma fisotai atu. O fisotai atu I whaiwhe au. Whate ia I la ua. E ui ai le whate ia o sai na i o mātua. E na o la ngona alo la fia I na uwhai mai. E leise isi mea si. I na ua maua le ngā luenga e whao ngā iai ua. O le aso whālea. Whate ia I loa sia mātua au lotu. Na o wha mā vai o te alu e sua ngā luenga I Samoa. A leo to e wha mā vai na ua iei nisi o mā na o atu. Whatu ina le Ekalesia Plumpton. Lona aso sfutasi. Peo na tā ua e wau suanga. O le urua I aso lea. Nā matai li ngā luenga. Tau tino lava ma le loto maula. E se foi la ngono le nā aso. E au te whawhitai le mawhana whana. O le fisosoani mai e le anganga o le atua. Ua mawhai ei a. O nā tau whamasani. Ma whai le ngā luenga. Una tasi leo lātou whina ngā. O le so e o siai le mātou whiangainga. Peita. Na suatu ta mātou ina. O ina. Na whatoa whai alo I ai. Le lātou whiriwhilinga ma le lātou pālota. Ina ua whisini ngia le ta mātou ina. Le lau o mai le reita e au e peo na tau po ina. E la ngona lava le ngā whaafutai le atua. E na ua mawhai on whaatau muina. E ui ua toi o se taimi. Ai o te tau tino atu. E ui le tala whiaunga o le tangata ma le whiau ma le walauina. Aua sa uni ma ta pena I maa ua matui nā tu atoa leona. Whao ngā ina. E whai ma au. E soani ma ngā lurua I tu tonu le nei au lotu. Ma nā tu se taimi whaalau tele ta maa. Le tūlanga o iai ngā luenga. Ai no moni le ngā whaafutai tele. Lawa whionga I tau langi mai la tau. Oe na whātuatu. Amataina le Ekalesia Plumpton. Mau tau whiriwhilia I maa ua whai maa o tau whai au. Whaafitai fo I tāpua inga. Na yo maa inga. Maua I lo tele. Whao ngā ina I le ola. Ai leu malawa le titalo. Awa nei ngalo I maa ua ia o tau titalo. Wa oi loa. Ma o mautinoa. Ma o mā mautinoa. E leo se ngā luenga e whai ngofi. Au lao tau te talo. Ma lao tau tāpua inga. O le ama whai e mā ua ma le whātasi. Mai o le atua. O na whao ngā ina le ola. E whaau au e pēr ngā luenga.
na lo whaalo lava, whaafitai mo le awa noa, manuia na usunga le taitai, manuia le tātou tāpua inga whaafitai. Tulai mai lunga, fui ma, so mai lunga. Lo soe, ono le alofa tuno le atua, wala iona wala uina o lua. O ua saunia I mātou o sui o le matanga gwenga. E tui nātu le nei Ekalesia I lau lua vainga. O leo mātou fesidi atua. Nepo foi. Po o lua talitonu I le atua to atasi. O le tama, o le alo, ma le nganga pa ia. Ma ua po lua tino atu, o le rio Yesu Keriso, o lua li mo lua faola. A foi o lea, yo lua talimai, ua mata tonu. O lua talitonu o tuspa ia o le whainga ngatuai, ma le whainga inga fau, ua lava le leile mauaia o uma, tau le whaolatanga e whaavavau, e ala I whaatuatua ia Yesu Keriso. Ua mata le tonu ia. O urua te tonu o urua lava loto, o vala una o urua e le atua, e te rua tausi le nei Ekalesia, ma le nei Faapotopotoga. Ua mata le tonu ia. Tali mai na o Nepo, fisili nei. Pe te whorafora atu e te whaia ngā kuenga I whamau. E te tāra I atu lea whio ngā le atu. E te tausi sakara meta, ma whaima leo le lafu mamu. E te olaina leo langa wha le atua, ma sana wha mata mo whiaina o ngā le atua, lo tātou wha olai mea umara. E po. I fisosoni mai o le atua, le alafu. O le atua le tātou to mā o te langi. O le o fua I nātu ia te ukua le loto e whaia ia mea uma. Ia li folo nā Alofa tunoa I lunga ia te ukua. Le ia mwhaia mwhakau ina, lo ukua wha Moimoi. Amen. Turai le Kerisiano, tonu. O usoe, o I tutino o tō nei Ekalesia. O tō talia Nepo, ma fui e whai au, o le nei Ekalesia ma le nei Faapotopotoga. Ma po o tō fola atu ia te la ua, o le au tō fisosoanu ma awa ia te la ua. Au whaia I la ua le nei mea, o lana ngā ruenga whare au nā le atu. Whai o le ai o tō tani mai, o whapere lama na mātou talia, ma fola atu ia te la. Laila iaro le Ekalesia. O la o tātou tālo whaatasi, le te tālo o iai por kalana. Tātou te tālo. O le tua o tātou te mā o te lana. O le o wāla o ina. Se o tua I lau nārua. Le ia whamau ia I ko lea. Ma ia mi ia lo suafa I. O wha ato tua ina ni mā lo nāru I Yesu Keriso. Wala watu te maun tanga wea, au sunga o dia fiu, sunga mai whala, ia, se o tātou tālo mo whaiwhi au tanga wea, mai e rumanei tō tukirano Nepo, fui, whae o rua au, ia, whamuia fwoi, a whirai, whaiwhi au tātou tanga wea, sumei,
le se whaau ngor to whai au, me ora whai nei nepo, ma le whaamanuia o le maru ta ngā ruenga, whai misua le Ekalesia, ia i whao ngai no o rua ki tonu whaau, ma ngā ruenga le ta ngā ruenga. E fōrua au, whaau. Mātou te ai o ia. Ia e whaamanuia mai i au au nani. Lea li e. Lea o tui ngā tui ai te tau singa o ngāna o utangata i totonu o le nei Ekalesia ma le nei au loki. Le lingi i wholo o ngāna pa ia i kunga i a te lau. Ila i o la ma whainga tau aveina o la tinte pa ia ma le whamau. Ma le mātahala ma le loto te. Hoa ia te la ua le ngāna o le malosi, ma le alofa, ma le mafau fautu. Le ia vera u ngā buenga mala e whawhangai nai e u whakamala. Whangaro si ai e u whamau. Whamafu whangai nai e u pōpua ngāti. Ma ia tina e ai lau Ekalesia. Ma ia whaaliu nai ka ngātara sala i lau o whia. E leo ina o ia nai mai lei o whao so songa. Lei o whang mai na peo la loto malosi o la ngana. O ia mani malo ai mea leana. O ia mau ai i la ua mulungi ane le pale o leo. O mono fola ina mai dana au na whamama. E whamanuia tele i e o au ai i la la ua tausi. E o ina i la kou ona o lana ngāri. Ia whawaina i la kou leo langa pa ia ma le ami o tua umala. E teita ina i la ua ina i o la whaia lau ngā ruanga keris. Ma ia e tausia pēr i la kou i le mana e ala le whakotua. E o ai le whao la tanga. E ala i lau suafa. E superiso lo mātou alii mo le mātou whao. Le na o mai mātou te tatara. Lo mātou te mai o de lani. Ia pa ia lo suafa. Wala watu le sunga ko mit fatonu ya fatal la wor foi la sunga le tama pensione tumba vil ya mes foi go afionga tama o tanga ruanga rua le toa mo manga do faltua ya wala wor foi la sunga le fe au ma tua fa le nganga Nepo mo foi Samoa lau sunga Timoteo ya Latu ya foi mo da fionga ya patele ya e na foi ya kinao ngā ruenga ya Alofa sumaya tatu fa feiwa ya fe au mo no falikua le sunga le au mo no falikua fo ya i tonu le tatu kulenga nei fui Nepo mo fui Anae i le suafo na tātou ali o Iesu Kerisi. Wa mātou fola koine. Wa mātou tō fia o kua e whainu whaifea. O le nei Ekalesia, ma le nei Faapotopotoga. Le a sumai mātua o le Ekalesia, whaafeirai, whaamanuia mo o. Sumai.
Alofa, mai e whai misui o tina. Ekalesia. Te tala mai ana uafa. E sila ta pui. I rea uafa o le ao si ai lau tau whengaina. Malau o tau whai wheau. Manei. O aso fai tui ponga. O le wha mauina o le whengaina. A le alii ma le tumaita. Le wha mau le mama fai poipo. O le anganua Samoa. O le mama lea. Ua whawhaasanga I luma. Ako suanga. Suanga. Whaalomo mai a tia. Ai le whai o rongo whinanga. O le mama lea le au siai whengai ngā Nepo ma le au. O siai whengai ngā. A whai ai whinangaro le pua te tala. O te tala I ia lea te o mau le ia Nepo. O le ia o siai lau o whengai. Le ia fui le to te tala I lau o whengai ngā pe ai ai wha le tonu. Le le whai atu a mea wawe te tala. Ai, nei me ane, ia aro sila Faapotopotoga o le nei mama. Ia o le mama lea, o le a whaamau e lau whengaina, ma lua au lotu I Plumpton. Ia teu whaalei, ia urua tō whanga whaafitai wa suanga, ia ngau I whewhiau, ia o au ma whatua, ia le Moimoi, o le Ekalesia Faapotopotoga Mama, ia o tō wha mama nai, au tō whewhiau, nei le nei fo yasi. Ia ni whewhiau roi lau tō whewhiau whamusui lau lotu. Anae se mea ke wale ia wapule ke ulo whaitane. Ma sangi Samoa o si ngā whengaina ma, isi mata ngāra. E se al whaiwhi au e rāu ngā mora ku. E se al whaiwhi au e rāu ngā mora whaiwhi au. Ia, se a mātou mata ngāra. Ka se al whaiwhi au e rāu ngā mora ku. Al whaiwhi au e rāu ngā mora whaiwhi au. Ia, ina ia, o mai le upo le koe whakma whanai, sunga whaiwhi ia le wao, mai se foi lau lotu. Ao le, whi au mai le pua mo tātou nei asu, le a whangai lene. Wai lau tuso nei pulena, sunga ia tu ese, le di e. O se upu whaamalosi mo le whaiwhiau ma le whalitua le Ekalesia ma I tātou uma. I le suafa ma malu o le atua o le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ia outou o atu I ono luma ma le viinga. Ia outou ala langa ia te ia I pese. Awa o le alii o le atua sili lea, o le tupu tele lava o ia, e sili atua uma lava. Lau tusio salamo iwa lima, fitfilier fo ipo lua ma le tolu o fai mamatua. Let us come into his presence with thanksgiving. Let us make a joyful noise to him
songs of praise. For the Lord is the great God, the great King, above all gods. Ole manatu au tu o nei aso. Tu sai mal fasinonga o le tu faita waso le EFKS. Ua o mai e pese. Ua o mai e pese, coming to sing. Matango fie e le vava ai atu. Le tumu mai o le fale o le atua i le deita e au. I lau fofonga fia ma le au le lei o le whanau o le atua o le fale mai. Le o pongi ma mori mau le aso fia. Le o singo o le whengainga le sunga ia Nepo ma le whatua ia fui. Ma le Ekalesia Plumpton. Peitai e le aunga leo fa Moimoi. Wa tātou poto mai ai i le malu o le atua. O le whatinonga o le osinga whengainga. O tātou mori mawina i le loto whawhetai o na se vaenga o le wha Moimoi. A le wha Moimoi mawulunga. O tātou uru fale mangofui ai le fale o le atua. O le tapua inga i le atua. Ia vivi ma tapua i le atua to worship and to sing praises to the Lord. Mo le nganga leo ta vita na ye fatu mo fa upu ai le salamo lea iwa lima. O fa urutala ina o le vala au tapua ai. A call to worship. Upu na tatala ai mawhauwhangu al whaisalamo o maia. Ia o tau o atu i ono luma ma le viinga. Upu lofa tatau i le malu o le atua. Ia o tau o atu i ono luma i lona malu pa ia e whawhasa ngai ma ona whawhanga pa ia ma ala langa ia te ia pese pōna nou ma ifo ma tōtu tuli i ono luma. Wal whatinonga lea o le tapua inga i le maru i le manatu tā vita. Was whatinonga sili ona pa ia ma mamalu. Let us come into his presence with thanksgiving. Let us make a joyful noise to him with songs of praise. Let us bow down. Let us kneel before the Lord, our Maker. This is the highest form of worship, according to King David, that makes one worthy to worship God. Sa te umau le loto ta vita, te tale tongunga o na tamā, o na tangata sa e Peru, o le maru o le afio anga lea o le atua. E iai no na mamalu, ma no na paia. Ma ua tatau iai, e to ingata po inga lea. O le tali lea le tangata, i tali atuai i le atua, pe au le whale no na malu paia. Pe a whawsa ngai ma le atua, pe a tutui o na rumba. O le tapo inga ma le vi inga. E le tu ma le anga wha e Peru. E tele sauninga wha pitore nuu. E whai le manu. Ia po le loto a o le whale whita whai. E poto ai Israel. O sauninga o whai ngā taulanga. O tau saminga SS, ma osi ngā taulanga maisi. E pei fo i o nei ona pō. E pei o nātu osi ngā whengainga le ni tai au. O tātou poto mai ei. O whai koi pōnga o maliu. O sauninga tā aua uma nei. E whaatino i le manu. A o le tapua inga. O le pese ma le vi inga i le loto mau lalo ma le salabo. I le nganga wha maoni. E mo mori ai le wha Moimoi le tu. O launa lea te ulu whale ma oe le whale o le atua. Pau leo le mea si le sila ai le atua. I lea o ulu whale lona malu. O le loto
ma le nganga tapua e fua ia ile bu o taulanga e fua ile manuia o se fa Moimoi o salamo le iva se furu ma le lima o le viinga na tuse Davita mo Israel fa mele tala fa soropito sa ele vai taimi o le Nofoa inga Davita na sila i Davita le nu ua mata na vai le ola fa le nganga o Israel ua masalo le nu i le atua ua mata na fisiringia le malosi ma le ao lave ai o le atua mo tauau lava ina ambo atu le ola vivi ma le ola tapuai o le nu i le atua e pei ona masani ai Israel al mele le iai le tangata e tali nia i le fatuino pese e pei o Davita a le mana ia le tonu ona toi sui lea e whapea le foi upe valu e o le sifunu ma le tasi o le salamo lea whameile au popoto su i salamo Davita o le foi upu le valu e o le sifunu ma le tasi na toi sui e le tonu le pese a Davita o sui ma le tonu po le whaleonga o le pese marivi inga i le lapata inga from worship and praise to a warning. Mo le lapata inga na Davita mo le nuu na mbuli mai ila na walau tapuai aua nei wha maa o tau loto e pe o tau tamai le vao e pe o na whai e me ripa mamasi o me ripa mamase o lo ta ua fo pe valu o le nofuanga lea sa tofu ina e le nuu le tua ina ua Moimoi le nuu ia mose le leo se vai le na tae mose le papa o latou fisiringia le malosi ma le auai o le atua faatasi ma i latou i le vau ioe o le ata foʻi lea na vaai ai Davita ia Israelu ua vaivai le faatuatua ua vaivai le ola talitonu ua vaivai le ola faaleagaga ai sea vaivai le ola tapuaʻi i le atua vaivai le ola vivii i le atua lē lava le mafutaga ma le atua mafuaaga lea o le pese a Davita o le pese e toe pepese ai Israelu ma toe tataʻi ai le nuu i le malumalu le afioaga o le atua o le pese e alalaga ma ulufale ai le nuu i le malumalu o le pese e toe faasino ai le nuu o le atua i le malumalu o lo afio ai le atua leanga o le tali lea o le faafitauta ona le atua lava ina o tou atu ia i ono luma ma le pese ma le viiga ma tapuaʻi atu ia leanga o le mea lesa faaletonu lack of worship, lack of praise, lack of fellowship with God tau mamau ma le atua o le faamalosi au a Davita mo le nuu e ala i lenei pese o atu i ono luma ma le viiga ia tutu i ono luma ma le loto maulalo ma salamo e a outou faasagaʻi ma le atua i lona malumalu ae faimai tala faasolopito o le nuu o salamo foʻi lea na lagiina ma pepese ai le nuu o le atua ina ua toe foʻi le tafeaga mai papelonia i Ierusalema ma toe fausia ai le malumalu fou o le toe fausia o le malumalu fou o le faailoga o le mafutaga na malepelepe ua toe fausia i le vā o le atua ma lona nuu le malumalu na toe tui lunga le maunga siona o se amataga fou lea mo Israelu le nuu na faatafea i papelonia ona ua latou tuulafuaʻi le atua ai ifo i tupua sa pepese ai le pese o le polologa ma le faanoanoa ma loi mata
A o lea wala langa ma pepese i salamo lea. I le loto whaafetai ba ngai i le malu fo. Wa o le malu fo o te whailonga o toia fio mai le atua i Jerusalema. O te whailonga o toia fio mai le atua i ona tangata. Wa ila se le fia vivi i le sana. Wa se le fia ta kwa i le atua i ona malu pa ia. Wa se le fia alanga i le atua ma le pese. Ioi, salamo lea na vivi i ai le nuu ma toi fo i ai le atua ma le loto salamo. Mai le manatu au tu le ne asu lele o mai e pese. O mai ma le viinga ma le tako inga i le atua. Toi fa tepa e ta vita Israelu i le atua fo. Le atua na faya mea umma o le lalolangi. Le sami ma le lau ele. O maunga maurulunga ma le loloto le lalolangi. Na faya lava e ona au. O le tupu tele ia. E sili atu i atua umma. E pule au le atua. I lava se tasi e tu samaia. Au ato te maasa salo i le atua lea. Malona malosi malanda ta inga. Mele matua o le weaso le nei. Male weaso fou. O le malosi o le pese. The power of song. Ta leni lea ta vita. O le fatuina o pese ma le faapuina. Si le fia le leia la ta vita. E iai le malosi anga le pese. E mo moli al feau ya Israel. O moli fa befea. O upu o le pese. O lona fati e tal fe ngai ma le mea o lo tupu. O upu o le pese tau ta ua hale vi inga o le tua e iai ma le mana. E iai le ngang o le tua a be pese le nuu. O lo iai le mana o le tua. E li ua ai o lato loto mai le angsala de Samoa. E sui e langona. E sui e manatu. Ma losi o le pese. Ia, lausonga Nepo. Ma le fatua fui. Manatu wa umo na fatu mfa upu le lua pese i malu. Fatau sanga sa tau mawhai ai. O lea wo o mare taimi e uswai lua pese di Ekalesia. Wo o mare taimi e te lua tai ere nuu i le tua. O le lua pese. Le lua tai inga ia maalie ma maalu na fati. Ia mau lalo le na tonu. E taimi e vai ere nuu. E taimi e feinu ane nuu. E taimi o le ngāluenga e Moimoi ane nuu. E foi taimi e tofo ina i o rua i le ngāluenga. Ai wa aine te ua malosi le tau le lua pese. Le leo fa le tangata ai tau le langona ai le leo le tala le lei. I le lua pese. Uso marfaltua. Ngā whaalonga tatale nuu. Ma tofo ina o rua ma Moimoi i me ripa ma mase. Aua le taale papa. Aua le taale papa e fesili le papa. E mei ta vita o le alii o le papa o le tata o le tanga fesili le atua. Una pudo mai e leo le vai o le ola o le upu o le atua. E wha mali e inai o rua loto. Ma le ngā lala o le luku. I o lua manatua. O le mea pito sidi leo na tāua de ngā luenga. Lau sunga i lea wau tau si nuu ma le whaletua. Wa lai o le whaatū le Ekalesia Plumpton ma so se Ekalesia. O le Ekalesia e mafuta whaatasi ai le whanau o le atua le au whaatuatua. I le tino e tasi a ke viso e tāpuai
ma vivi I le tua. Mea tāua lea I ngaruenga. O le ola tapuai o tangata. Pe ese lava tofi tātou te ngālu lue ai te tonu o le Ekalesia. E tasi lava le wala uina e lanu tasi o mai tangata ola uma. O le ola tapuai I le tua. Whasino le Ekalesia I le tua Nepo mo fuifui. O le lua wala uina le nā. Ia masani le whanau o le tua I le tāpo inga whale nganga I le tua esea. Whitalai Yesu. O le tua o le nganga lava ia. O e tāpua ia te ia e tatau o na tāpua ia tu I le nganga ma le whamaoni. A wā o lo sa ili le tamā. I e tāpua I whapena ia te ia. A wā o lo sa ili le atua nisi e tāpua ia te ia le nganga ma le whamaoni. Mule ngaruenga le nā lau sunga ma le whaltua. Sauni ma tā pena o nganga o le lua Ekalesia lea e whapsa ngai ma le atua. Ia whai ma le amiotonu le ngaruenga. Whai ma le whamaoni. Awa le si ia le isi e whasa wali lesi. Awa fo le whalong tala I tala whea vea solo. Ai whaalonga le si fofonga o le atua. O na le paulua I le o le lua pese. Plumpton. Ma lo le whatotoa. Ma le langa I me le lei. Ke pe o na whaalonga I le neitai au. Ma lo le o na sai. Ma lo le nofo tatalo. O lea o tau lau o lo wha Moimoi. O la tō whainga lea. E o tō mana tua. E le o lea o ao marona whalitua tō te tapua I a. Le anga I ngata I tapua I whaiwhi au whalitua. Ma al whautuanga whalitala le lei. Tu salava pe tō te ainga manu whatasi ma le whawhengainga marona whalitua. Aua tō te tapua I a. Tapua I le atua. Le anga o le Ekalesia Kerisiano. E le whai ani whainga ainga. E le whai ani whainga no. E le whai ani whainga wō po ni masaninga. E le whai ani whainga vaenga po ni whainga kengi. Ai whai ai whainga wha le atua o le amio tonu ma wha maoni. Tasi la wala ainga o le Ekalesia. O na wala ainga Kerisiano. E tai ai Yesu. O lana au auna lea Plumpton. O filifili mo o tō. E whau le pese. O la e pese I Plumpton I tonu o pulenga. Ma le ngā ruenga le atua. Osu wha manai a lau pese. Osu wha leo tele lau pese e vai ne te upa ulua. O lona winga ia ngā lue malosi ma le fia ma le whatu atua ia vi ia le atua iau ngā ruenga. Ma loso I fua tāpua. Ma mawha le avenga. A e vai. A ti ngālo o loto. Pe I te lo uso po le whaiwhi au fo I ma lona whaletua. Le anga I eila ngona whapenai ngā ruenga. O le whautuanga aua ne e aru mafatua sa ue pese. Mai pese pea oe ma vivi I le atua. A se fo il fati pe pa ua le pese whaiwhi au balona whaletua. O ne sau le St. Clair. Ai ale ai. Pese ai pea. Pe pa ua ma malosi le tono le pese. Pese ai pea. E oe le Ekalesia. Pe pa ua le fati I le tekta inga le whaiwhi au marona whaletua. Pese pa ua I pea. I vi ia oe le atua, le anga whai atu mombua, e te le tapua I whaiwhi au marona whaletua. Tapua I le atua.
Ai tō pe i le atua, e whaasao mai le tau o le pesa, whai whiau mano whale tua pe a whai o se. A ora whaasao e oe. Ea, e lau sunga Nepo, mai whale tua, uso i ngā ruenga, ma le mamalu o le Ekalesia Plumpton, o le whiau le nā mo o tau. O mai ei nā o atu ia ono luma ma le viinga. O atu ia ono luma ma le whaamaoni ma le loto maona. O atu ia o tau ma le manuia. Manato o se whiau tāua fo i leo le tale le lei. O le nei Faapotopotoga. O le o fale mai le fale o le atua le nei tae au. O whea lava le tō vine o e ngā lue ma tāpua iai. Whai mele salamo o tā vita, whai pai fitu. O i tātou o le nuu o whangaina e ia. O le lafu mā moe o i lona a ao. E tasi lava le tātou leo leo mā moe. O nao le atua. O lo soi fua ma le tātou wola. O lo i a ao le atua. Ai aua nei ngalo ia oe lau tiute, le tātou tiute tau ave whatasi, o le ola vivi i le atua. O le tātou kua inga, ia mamang, o ia pa ia. Pita lai Jesu, ia o tau tāpua i le atua, le anganga mai whamau. Aisea, o lo sa ili mai le tamā, i la tau uma, i tāpua i whapena. Ioi, la usoe, ia maua mai tāu e le atua whapena o na tā whaia. Ia maua mai tāu e le atua o lo osu pēle tā pese, e soifua au auna o lo ngā lue pēa. Ina ia vi i ai no na swafa. A whai o pa ua lau pese. Talo i le atua e toi whaasao mai. A wai le so longa le leia pēr ngā ruenga. E ei teimi e whiwa i tau whaasao pese o pa ua nea. E ei teimi o le fia pese ai. O le fia ngalue ai. O le fia lotu ai. Ono le tele whawhita uli manu tau le soifuanga. Tele me whai. Tofo i nā inu tā whatotua. Usoe, e leo le nofo le tali. E leo le liu lotu le tali. E leo le soi o le au lotu. E leo le whaatupu vevesi le tali. E leo le whaasino lima ma le whitau tua. Aia. Tali a tā vita. Whai mai. O mai. I nā tātou o atui o na luma. Ma le viinga ma le pese. O le whaasino manga lea mo i tātou Israel ue le nu ue le tua. O le atua. O le atua o le tali o me umba. I nā watu ia o tau i no lumba. Ma le pese. O lava Jesu i lungo le sātau. O usu pēla na pese ma vivi i le atua. Ona ao na tatala ma tutu i whao. O le whailonga, o le tatala atu lo na nganga o le ri. Lok ta ae o te tui na atu lo nei a nganga i o ao. O toi upa ai al pesa le ri inua sa tau roti ai. O le ngawifo lo na ao. I le o tola na manawa. O te whailonga le tangata e oti. Alo pu no pea ma ifo ma to tuli lumo le tu. Alo na toi tu manu ma loba le oti ma tunga mau o le pese fau lea. Le fati fau lea o saulia ke viso Jesu. Tātou te pese ma bibi ia. Yo e whanau o le atua o le tangata e oti. E oti o whamaoni i lana tāpua inga i le atua. E oti o ia ke viso. E sa ili mai le atua bolona malo.
ona ala langa leo a ngelu le langi mfape mai inao maya. Inao fale maya yono luma malvi inga male pese. Ma alanga fie ile tua. E faa maku. Ia tu mau ia te ia ona lava vi inga nei se ia o le faa maku. Manuia ngā venga le poma foi. Manuia foi ngā venga le Ekalesia. Ia foi le tua le Faapotopotoga malu i le suafo Iesu. Amen. Ola tātou pese le pese se lau lima sefuma le fā a au usuina le pese lea. Walau atu ma whaaloalo i sui o le Ekalesia Plumpton e susu mai rumanei mo le tautuina o le tātou whamatunga. Se lau lima sefuma le fā le pese la tātou le vi iai.
Ia o tātou tūtūlai e tātou te whaia whaatasi tau tinonga whare apostolo e pōna iai o palame. O whātua i le kuara te whā, o le ona le mālosi na lama, le na whaia le lami na le rarani. O whātua tōwho ia Jesu Kiriso na aro whakasi o le kātua ringa. Le whānaua e le ngāpa ia, whānaua ia mā ia le tāpō, le popua mā tere ule mōtio ki latu, sa whāsato ringa. Sa Maria, sa Maria, o i fosse olu, e ascolto tu mai ai ecos. A fora ai lani, lo foia che tu cantavo nel suo ma, leone ma lo simula, la tua firmaio e Faapotopotoga Kerisiano o fatto tu e le Maria. O Faapotopotoga Kerisiano Samoa il malvagio ma fa in Sara ma il gioio ormai è vicino alle tante il malore è Paula. Amen. Lalo. Sacramento po ia o le whamutunga. E o tātou whitalo. Matu otu e uruma ma le lotu ma ua lalo. O le pese le na o upu. A o le anganga ma le loto. O warfsanga inga le hai tātou ma lau o fio. Fsanga inga i le nganga. E au ne wheka lai, i nei taia, lau o fio le nganga lawai. Fio mai ar te mai, mātou sau ni e tali lau whaaloalo, le nei tali suanga, whatuso lau whaalotanga mo lau alofa tūnoa mo le lalo langi atoa. Mātou sau ni e. Mātou talia ma awai whatas. Wasa wha maro singo le ola wha le nganga. Ina ia maria pēr le mātou pesi. Moro lava ni inga e wha wau. Mātou talo le ala i lo suafa i e so. Sao dia lo ai. Amen. O so pe leo i le li. Wha whonga ia i upo wha tu munga le tāli swanga. Leo na maua mai le apostolo pau. Au foi no maua mai le le mea no tu inatu i ata o tau. Le lava pōnu whaalata i nai le li o Jesu. Le ia tango ai le areta o si tia i o lato luma, tofi whape atu. Nā tango ia i nā ai. Lo tino le nei. O tofi e whai msui o tau. E o tau whaian nei mea o whamantunga i ata. O ia whapea fo i nei puna wa uma o no lato ai o si tia le li o lato luma o whekala i atu. O rei pun nei o se rei o fau le no koto. Whamringi ina mo whamangaro ina o Sara. I o tau whaian nei mea whamantunga i ata. I aso uma tau te whainu ai. O a aso uma tau te aiai nei a reto ma whainu le nei ipu. Tau te whai loa atu ai le maliwa le nei. Se ia to e fio mai o ia. E nei ai ma si ora. Whaukuanga le apostolo. Ai amboa isue, le tangata, ia te ialama. I le ai o ia mainu, i le nei tāli suanga. Wa o le ai mainu whaale te tanga. Wa ai o ia mainu lona lava whaasalanga. Mai sa mua mua lātou whaaftai. Ia whapena foi ono lātou whaaftai. Wa o masani lea wa o mai ai tātou. Le umalotu whaaftai, i le nei whaaloaro tele. Mātou whamanatu ina pēr i o sao ninga whaapitoa. Me se a matanga masinga te tasi. Whamanatu ia i mātou. Le Alofa tu noa sisi ese. Whaafetai,
Iau whaaragalava o manu lua, mau popo ngā, mau tinga. O whapenau na marolo ai na mātou wora hanga sala. Tailo on sa. A whitailo whamanatu pēr ia i mātou. Le alofa na liu tino tangata, na sa tia e pēr tau tinonga whare apostol. Ola i mātou o lau whanau. Ia mātou wora ma le loto whaaftai le ngata iau me alofa. Whapena fui nei whaolatanga te. Na ia mātou pese pēr e pese o whaaftai. Mai o mātou ngā. E vi ia oe le mātou matai logo lofa. Whaaftai nei fua Yesu. Amen. O umar latu whaaftai, e pēr sa tātou whaaftai ai nei. Si tia le rii, le areto i o latu luma whape atu. Nā tango ia i nā ai. Lau tino nei o tau whitowhia whai misui o tau. I au tau whai nei mea, whamantunga i ati. Ia su umma tau te aia. E whape nā whoi anau tātou whai. Tau auina areto matariara.
whapefo i le ipu, ina ua umau na o Latu ka. Tia le i o Latu luma ma whapea. O le ipu nei o le whenei ma fōu le le putu. Whamlingi ina, mo le whamangalo ina o ngasanga. Yo tō whaila nei mea, whamantunga i atea. Nā wapena fōi o no tātou wha. Tau au ina whāpusa o toto o tātou li, whātani se o tātou talia whātas. Oh
whatusa, tōtoro tātou lii, whaamlingiina, mora whaamangaloina o ngasa. Ka mumawhai tātou e. Umono mātou tari sua. Ma mātou whaamanatu ro mātou wala I malo. Na mbau ai le whaavavau o te ngata na oti le ana sala. Ar whaatonga mamate te mai whalangona ia I mātou. Whalangona ia I mātou. Loa mana ia ma loa Alofa tere. Na pena ai e nei sakalameta mōna mātou whaolaina. Mātou na ngona ai ma tupua e le loto whaafetai Iesu ma whaelo atu le mātou ora. Le alawa whaafetai I la ofi. Na lia mai o mātou loto whaafetai I whaale lava. Ma e whaamanuia I lo ainga mai mātou. E ua mātou tanisua. Whaamanakuina o lau whaolta. Lo rawa swafa I Yesu mātou tutala. Amen. Tu mau dere. Pese lea, ina au fai pese. Suoti akono mana au matatu I pofamu. Oh
Nepo Faapotopotoga is just a guideline. Marua tātou e tua. Tātou whātausanga I marua na oa o tātou pe whawhen whai. Marua ngā mo I are kua. Nsa. Haftai nei uru o tau ai ngā ua loto tele whai au loto. Whao ngā I rogo soifua. Anak talaran whai atu awa suanga no o. O nei whaapea o whera o lotu tau na whao ngā I Nepo fui. Whai le lotu I mawai nisi a nganga a uria Nepo fui pensione a lai pupura o lotu. Paula nisi a nganga Plumpton. Le fau ya o ngā ranga. Au tō ngā rua isi au loto purenga nisi Ekalesia. Le fau ya o tō. Le o tō loa le whaingo fie. Whawhitau ia na tupu mea no tō ngā rua ai. Ia tau mo whaie fo ia I lau tō ngā ruanga. Sian me leo le arwa no Nofo. Le fia roa I lesi te e au le toi sau. Ia whao ngā upolo nei asu. I Maria rau pese. Pese ma le loto. Ia lau ne e Nofo. E pese na ora mutu se kulou. A pese ma le whako. Pese I le Alofa I le re. A whainga tā. E pese a. La ngai te leo pese a le pom fui. A te pese I le re. Tu lo me whai o ngā ruanga. E sa ofisi atu le aso no wala kuai. You know your responsibilities. O tau tiu te whai. Lo tau wawhia ngai a ruanga o. Le ta ua ia Nepo fui o se usoko si tua ngani. Ta ua tau mātua whale ngani. E tau tuane lau tau tua. Ia na māsangi e mena o whaitua e le fōu ia o tau pesi. Tau tōna mau tau whai whiau rea. O tau whiwhilia. O tau siki mai. Ia o lau tau ngā rua tau te lore. Fōranga le nau tau tūtūlai. Sangi a lau whamana tua. Le anō whai atu ai. E o po lai tusi le. Tau whorwhora atu ea. O le hau tau wawa. O whaaroaro ia te la ua. A o la whaia nei ngāre. Wa I nei ngalo yola. Tau tinonga nei asu. Ma whana lor mawhutanga ngalo le mea lea o whaaroaro. Ma le awa. Lo tau te tahi tau fia. Sani au na ngalo.
Alo no fo ye ti apolo. Si ro dai fe au. Tau tona ma ko ngā le fo. Ni ra ko ngā o ro te go vai aso fa le ro fo fe au. Ya ina ia solo ma le. Tau si fo ima leo ta ro fe au o go. Ya ona yai ta ku fe au. Nepo. Te lea o tu marua whare tau tinonga. Sa leina rua ngā whisigia tu iei tu ina. A meo tō whio mai ei marua. Sa le leo tō ngā rua. Wali tali whio whoina le ora mo le li. Ai sau tua e sel me mo rono. E sel me anga iei le ora. Ai sau ngā rua ngani whawai whiau. Olo mawho whau su e su te mau aina. Ma su e su whalau atamati, se. Ma whau le mea na tau tino ai, whiau ngā. Ai sau e se saaro ora, mo le li. E le pe pelo le li, tala le mai ma te ioioni. O tu te popori lo tu ora. Ma ai manufele lei, ma ai la ora vau e le milo e le ngā rue. Ai whanga e le pua. O pori leona, ma tiva ngā ruenga, sa saa ne ola i ngā ruenga. Tātou te reo mai sue ne o tātou te mau aina. Ngā ruenga nei. A mbauanganga. E sa saa mamai le ola o mamai. Te ngata whapuapua. Te hauna ola nganga o te ngata. Nē whapua whamaoni te ngā ruenga. Tau te reo mai e sa iris whalawa ta mai ngā ruanga nei. I sa iria nganga amo. Na rua wa aira i aira wha maoni o le. Sa amai te mau aina o le ri. Te romanu i aina ta mai. Wha mua ngā ruanga le ri. Au tau atu e mea. Na ngona ina I have experience. Ioe. Au tātou wha mua ngā ruanga. Ya ona whamaoni reo le li. Ana upu mō tātou. Ia rōhua lai mai. Fia whalau wa whalau le sa pepe pūrenga. A le alau whape whalau. Le alau urua se mai whai rōhua pepe pūrenga. Lau tō wā, lau whai ngā ruenga. Mea ngā o tātou mā rua. Loa tau whanga mō bora wā mara langolango. Mō ia o tō mō whai whea. Hei se sia o tātou teini. Ya var foi au, pato a sau foi au level na rua. Ya, ava foi na foi na rua. Ya I ora tu te ta. Ya le ora na rua. Lo tu te foi na rua. Ya fa fitau, ya ta tu foi o na. Ya, facility le rua fa mal tof. Ol tar pa. E dai le rua ya mo se na. Foi musu pa. No fo mo se matai fa lo na no. Musu papa ma te talo le rua fa sinoa tu mo ua na manu ero ua mai Plumpton a ora pese fia I loa te lea nao istangata pe pese a roto pese fia I loa a ele acknowledging a loa na service a ele waruatu a ele pe lau ngare tofi mne yasu mantua ele me sa ku me mo ia sa ku le si no I Samoa fa nga ro ngor fa mati la tu fe over o tu ti na la lo o me e fale o me e fa sta tu o fia fi tangi alis be le ona ti na fa lo ira le sti na na fia I lo ai e me uma ona tu ai na te ro me uma fa sa si fo Ya, kalau saya udah buat, tato bese serau fa, hosolo fuli, musole, hosona oli de, luar biasa, la umur biasa, aku malu deh musole, lu fai pulang dari luar, serau fa, kita fai mayo, lu mau dua, via luar.
Ole mea e hofo te mea. Mor pe ngata whaasau sini kalana pese. Ese ai e reo pua, ma fau whamarelai. Me roro e whiau me o fute rei o rufa warwarea. Ia, tau kua nara pese. O pese fia i loa. Pese de lopo. Ia on mele sa tau pese ai nei lua se lau tau sifu. Pese mai de lopo. Leo tele ai. Ia leo pese fia i loa. E te makubata ngā ai. Ia mwhatu i lalo nai tātou. Afteira ko i o tā poinga. Te o tuanisio na whainga ruenga wa afteira usunga Timoteo. O ni whangainga a ingai tolu, whartoru mara fwai whale. Afteira whai whanau. Su mau mai lawai. O ni maure osi ngā whangainga whanau whale ngai. Ia i nei tai au, ia whaaftetere su mai Timoteo, te pelu. Ha Moimoi nei asu. Tai fo i sunga kumit whaatonu o whaleata. Sunga tue ina whatau, ia tātou mōna mau whatasi wha Moimoi. Ia whanau nei asu. Fio ngai apatele mai ngana lua. Tātou ta mā pensione ia tu mā. Nea eri tai al to ina rea marosi. Ia marosi to ina. O pero marosi so sonia i ngā ruenga. Wala ngai tātou whawhtai futa maru tā ngā ruenga. Fio ngai tā konto ina, ai na lua. Tātou mā futa nei asu. Ia, taritan lola tuti mai whale. E whaisimatun tā ukurenga, sia kurenga. Ia ona tātou whelo. Ia i lea. Mai rau fio ngai tā konto ina ma. Ngai awa o whukua. Ia e o Plumpton, pena tātou lunch. Ia. O ia so hui lea o Riversdale. O ia so lea, e whapene fō tau te osi whengai nei. E lewa ia so, a fia le Alofa o le pua. Ka ki eiro tu se fua marela. Lea o tātou, o wale, o tō marea uru whafo, lea la whaitaro whamanuia. Tō te le manuia uma. A ore whafo tō misia manuia, lea la whaitaro whamanuia. Lea la mai se umartaro whamanuia. No ko wori whafo. O lea, pai tātou tāro. Ani tāro whamanuia. Te soa ni mai, pe au na whaina tāra mātou pese. Nā o mai o mātou i loa na pese mai i loto. An whape nāu na mātia lau whafo. Whapa i arwha nei ngā wōsi nei asu. Pe ion tui nātu. Na i lunga o rima manu. Monuia marafile mua rau fiore e puertoma. Le angare lensi siki eso i Jesu Keriso. Lo mātou ali i mon mātou whao. Ma whutaina pēa i mātou i loura wa nganga pai. Nei māsu uma e o le whao vau lava. Amen. Tô fora.
Alo siline, o solu o le mau atu, sunga i long tua, Alofa. E sunga i fia.